Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 21 te leh 22 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 21 te leh 22 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˬ yehˬ hkuiˉ dawˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ dawˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui tanˇ hkuinˇ tanˇ vaˇ yaꞈ k'aw toˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˬ yehˬ hkuiˉ dawˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ dawˬ yawˇ hui g'uˇ suhˍ hk'aˇ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. 2026 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ, laˇ oˬ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ lawn hk'aw lo chehˇ a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'aw lo awˬ g'aˇ keu leh gaˬ la ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh hk'awꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ lawn henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ chehˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'a peuˬ te puiˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'a peuˬ mawˬ a ve shiˍ a ve pa taw, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ haˍ kuiˬ maˇ g'a hpuˇ-oˬ, luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpuˇ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui chi hk'e maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ dawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ ve k'o, hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon lawˬ ve le, a shaiˍ hpaw a ceˇ chi ve te a ceˇ k'oˆ shaˍ laꞈ awˬ bon lawˬ a k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yaꞈ hk'aˇ teˇ tcuhˉ gaˬ laˇ k'o shaiˍ g'a hoˆ-e ve, aˬ ma pa taw leh le chi hk'e k'ai ve le. Ca taw G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-oˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve kaꞈ, ngaˬ hui g'a naˬ ve, g'a haˍ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ chehˇ, g'a hpuˇ taˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ loˍ. Aˬ pa taw G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ loˍ, g'a hpuˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi le. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ yawˇ geh chehˇ a ve yoˬ. Moˬ diˬ htaꞈ cuˇ leh chehˇ a ve, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. Aˬ miˍ moˬ diˬ chaw aˬ miˍ g'euˆ k'awꞈ bai leh, aˬ miˍ hkuiˉ daw k'awꞈ te leh chehˇ taˍ ve yoˬ. K'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ a ve, tawˆ la ve awˬ yanˇ te leh Hkaˍnanˍ lo loꞈ e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le. Yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ma hk'a lehˬ, G'uiˬsha shiˍ k'ai piˇ a ve maˇ heˆ heˆ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui k'ai ve yaꞈ k'aw kaꞈ teˇ caˆ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha shiˍ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai ve, G'uiˬsha geh teˇ geh k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui g'a hpuˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chonˍ leh nyi a k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve ceh teˇ shiˍ, maˇ dawˇ maˇ hteh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ k'ai maˇ gaˬ-oˬ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oꞈ e kaꞈ hk'awꞈ nawˉ Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ laˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve yaꞈ k'aw yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ teˇ geh chehˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ le. G'uiˬsha lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ te pawˍ a leh, hpanˍ k'ai tcuh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ponˬ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ hui htaꞈ te luˬ la ve Eˇjiˇtuꞈ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te luˬ piˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ geh, G'uiˬsha ve sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve leh, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve pa taw, yawˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ te piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai ve yaꞈ k'aw chi ve lehˬ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ cawˬ laˇ ve k'awꞈ dawˬ kaꞈ maˇ g'a hk'aˇ jaˇ k'oˆ ve, mehˬ laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ tawˆ la kuiˬ maˇ heˆ heˆ ehˍ ve haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha chaw iˉ kaˆ tawˆ la tcuh leh yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ taw piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Heh puiˉ hk'aw lo ti caˇ maˇ g'a, muiˬ caˇ maˇ g'a, vuiˬ caˇ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ htaˇ, hkaoˍmonˇ meuꞈ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ shiˍ ce la tcuh leh, caˍ piˇ taw piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui sheh toˇ a ve Kaˍlaˍoˆ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ tiˇ caˇ ve peu eˬ kaꞈ peu eˬ tuˬ yoˬ. Caˇ kaꞈ caˇ bvuhˆ e tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve shaˍ caˇ gaˇ k'oˆ htaˇ, kanˉ kuˬ ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ feu laˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˍ piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui g'a tawˍ daꞈ ve maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui g'a mawˬ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ taˍ leh, hk'a biˇ hk'a lawꞈ chaw yaˇ loˍ ve hk'e le hk'a biˇ ga taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve le. G'uiˬsha lehˬ, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'ai mehˬ, ngaˬ oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo lawˬ haˍ laˇ, Hkaˍnanˍ miˬ tcuhˉ lo lawˬ haˍ laˇ G'uiˬsha maˇ k'oˆ, tawˆ la ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh heh puiˉ hk'aw teˇ taw peuˬ teˇ taw haˍ ve sha ve hk'a peu-eˬ geh kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh ponˬ piˇ ve, dawˇ law kuiˬ lo hk'a gaˬ sheh k'ai piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e ve awˬ lawn aꞈ nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ponˬ laˬ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ leh ponˬ laˬ ve hk'e, chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ aꞈ taˍ leh kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ le. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha k'ai ve leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui chi hk'awꞈ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ sheˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haˍ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Maˇ ponˬ le. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ sheˍ maˇ ponˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ heh jaˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ aꞈ, G'uiˬsha, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ oˉ k'oˍ heh jaˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ oˉ k'oˍ hk'aˬ ma heh kaꞈ heh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ maˇ g'a le. Awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ ve yaˇ suh leh maˇ hpehˇ piˇ maˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ le, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon tiˉ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha paˇ lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awˇ chi teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awˇ chi teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ teˇ maˬ leh awˬ taw ehˉ suhˍ leh hiˉ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka nehˉ suhˍ leh hiˉ htaꞈ ceh g'aw tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ baˬ aˉ hk'aw gaˬ k'o hk'a peu-eˬ g'aw nyi k'o shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw 1000 g'aˇ paˍ suh leh chaw 10000 g'aˇ nawˬ htaꞈ caw hoˆ taˍ ve htawˇ, nawˬ teꞈ chiˉ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo naˬ beuˬ gaˬ ve, luˬ ve shonˇ ve gaˬ la tuˬ ve, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ te luˬ laˇ tuˬ ve chaw caw hoˆ aꞈ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve maˇ ponˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ luˬ k'ai leh, ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo maˇ g'a ponˬ. Chiˇ keu laˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, aˬ miˍ maˇ toꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve, Daˍyeˍlaˆ bon taˇ lawˬ k'oˆ kaꞈ bon lawˬ leh laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve, g'a loꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha hoˆ tanˬ leh ponˬ piˇ ve, bon hkawˇ taˇ maˍ mehˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na leh bon maˍ ve pa taw, Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ Heˍroˆ jawˇmawˇ hpeh leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu a ve shawˉ pawˍ k'o tiˇ pehˍ tuˬ te a ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo te leh sheh tawˆ e piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ-a ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a hpehꞈ-o ve, maˇ g'a hkanˍ-o ve maˇ heˆ. G'a hpehꞈ ve g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43 awˬ taw ehˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui aˬ miˍ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, taˇ kawˆ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve lehˬ, haˍ ve htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve maˇ yuˬ peuˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ juˇ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ. Ponˬ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ. Chi pa taw laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Chiˇ mvuh 23 awˬ taw ehˉ hk'aw lo suh ve aˉ g'uiˬ ha lawꞈ k'oˍ hk'aw g'a hpanˍ k'ai kaꞈ maˇ kawˆ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, hk'awꞈ awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha ga laˇ ve leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh k'ai g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ g'a piˇ daꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon te taˍ laˇ ve kanˉ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, keunˍ-aw laˇ maˇ keunˍ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ le k'oˆ k'o, caˇ nyi laˇ tuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi leh hkeuꞈ jaˇ haˍ jaˇ ve heh puiˉ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ shiˍ cawˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ hui htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ ca caw toˇ tcuh taˉ laˇ ve le k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ G'uiˬsha hkawˇ a maˇ na, G'uiˬsha maˇ yonˍ, G'uiˬsha maˇ g'aˇ va le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htuꞈ k'oꞈ e tuˬ te ve pa taw nawˬ hui teˇ nyi jaˇ nyi taˉ ve, teˇ nyi ve aꞈ teˇ hk'awꞈ, 40 nyi k'o 40 hk'awꞈ g'a k'awꞈ caw toˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ taˉ ve chi, G'uiˬsha lawˇ nyi tcuh ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve awˬ bon, hk'aˇ hkawꞈ hkawehˬ hk'aˇ keunˍ keunˍ awˬ bon g'a ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ nyi ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te luˬ ve maˇ heˆ leh, awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-a yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon maˇ naꞈ sheˍ, teˇ ceuˬ k'awꞈ lawˇ-a nyi ve, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha yaw piˇ ve htaꞈ Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 22:1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha lawˇ nyi ve yoˬ. Te-aw laˇ, maˇ te laˇ, na laˇ, maˇ na laˇ, Aˍbraˍhanˍ hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ le. Na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ g'aw nyi le, nawˬ lehˬ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, leuˉ leh biˇ la tuˬ, leuˉ leh maˇ la tuˬ, leuˉ leh daꞈ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1:12 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha geh gu-a ve cawˬ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ ve g'a te tuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehˇ baˬ tuˬ ve teˇ maˬ chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ-a ve laˇ maˇ cuˇ-a ve laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ ve le k'oˆ k'o, chi ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, yawˇ hkawˇ htaꞈ na laˇ maˇ na laˇ, yawˇ k'oˆ ve hk'e te laˇ maˇ te laˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ laˇ maˇ yonˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ lawˇ nyi sheˍ htaˇ hehꞈ, awˬ bon naꞈ piˇ ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ Yawˇbaˆ htaꞈ awˬ bon nyiˇ pun maˇ naꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ laˇ maˇ yeˬ laˇ, hkanˍ g'aˇ-aw laˇ maˇ hkanˍ g'aˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ lawˇ nyi leh hk'a dehꞈ hkanˍ nyi tcuh peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, g'aˇ-aw law k'oˆ htaˇ hehꞈ, awˬ bon nyiˇ pun piˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh bon ma liꞈ 8 nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, haˆ haˆ maˇ piˇ laˇ leh g'a law ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ mawˇ jeˬ hk'a biˇ piˇ laˇ leh kaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ te shoˇ laˇ leh awˬ hk'aw leh lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ leh kaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ naˬ jaˇ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ lehˆ shawˆ ve awˬ hk'ehꞈ hk'a gaˬ te leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ luˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ, ce k'ai tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve, nyi ma yeˬ ve leh yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ a leh taˇ te. Lehˬ, tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ hk'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw yawˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ cuˇ aꞈ tuˬ, mawˇ jehˬ kaꞈ taˇ nyi, kanˇ paˆ kaꞈ taˇ nyi, chehˇ sha puiˉ ve kaꞈ taˇ nyi, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ htaꞈ ceh vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ taˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ vawˆ taˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ caˆ maˇ cheˆ leh nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ k'ai leh leh g'a ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ ve pa taw, awˬ moˍ hpaˇ ve nuˇ k'o laˇ cheꞈ la k'oˆ ve hk'a shuˍ, suhˆ hteh teˇ hteh tiˉ k'o toꞈ ve maˇ toꞈ daꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh bon yehˬ k'ai ve, bon lawˬ ve, bon ca ve, ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ ve, hawˍ ve chaw geh hawˍ ve teˇ geh Hkriꞈ yaˇ hui pawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ baˬ taˉ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 10 ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve htaꞈ baˬ taˉ-oˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo bon maˇ lawˬ la, teˇ hpaˍ hpaˍ shu ve hawˍ tehˬ awˬ hk'aw, shu ve hkanˉ ma awˬ hk'aw lo teˍ daˇ te kuiˬ ceh k'ai ve, bon yehˬ hk'aw lo maˇ laˬ-oˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ k'ai kaꞈ hk'aˬ gaˬ kaꞈ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ, teˇ moˍ teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ le ngaˬ hui hk'a peu-eˬ deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ teˇ geh hpoˇ hpoˇ shaˇ shaˇ chehˇ taˍ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh k'ai g'a ve yoˬ. Nawˬ te maˇ g'a kaꞈ yawˇ te g'a ve, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kanˍ chiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a ve, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui yeˇ hkui k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha hkawˇ a na ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ law ve teˇ geh yonˍ ve chaw nyi ma teˇ tiˉ taˍ ve k'oˆ ve chi ve hk'a peu-eˬ teˇ geh te leh k'ai k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ k'o lawˇ nyi ve peuˬ a laˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi tuˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ bon g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ tawˍ daꞈ sheˍ le. Haˍ kuiˬ htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Lawˇ kaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ leh ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ lo tawˆ la ve, yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ g'a bawˆ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ cuˇ leh canˇ paˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te maꞈ bawˆ leh, Aˍmaˍlehˆ chaw hui htaꞈ g'a taˉ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 21, 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ le, Aˍmawˇriˆ chaw hui teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Siˉhoˍ htaꞈ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, g'a bawˆ daꞈ ve yoˬ. Bawˆ daꞈ ve teˇ maˬ le le kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Chi hk'e te g'aˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, suhˉ jehˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ naˇ, suhˉ jehˬ ve ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo, heh puiˉ hk'aw lo maꞈ maˇ bawˆ jaw-a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, canˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ teh-a taˍ piˇ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve canˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu teh-a laˇ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ maˇ shiˆ baˬ maˇ te luˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hkawˇ na maˇ na ve leh, maꞈ maˇ bawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'aˇ va maˇ g'aˇ va ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve le, tawˍ daꞈ tcuh laˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi canˇ paˍ cawˬ htaˇ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ chi leuˉ leh maˇ la ve law le. Canˇ paˍ mawˬ htaˇ, canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ la ve, canˇ paˍ htaꞈ pa taw, canˇ paˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leuˉ leh nyi mawˬ kuiˬ uiˍ la ve, ngaˬ hui g'aˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ponˬ laˇ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh g'a te ve yoˬ k'o, မျှတမှု le, တရားမျှတမှု teˇ maˬ. Nawˬ kaꞈ g'a coˇ caˇ ve, nawˬ kaꞈ g'a hpeˇ dawˇ ve, nawˬ kaꞈ g'a te ve, nawˬ ve a shaꞈ kaꞈ g'a tawˆ ve, nawˬ kuiˬ kaꞈ g'a tawˆ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve pa taw kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te canˇ paˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ teh taˍ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ te luˬ piˇ, ngaˬ hui shonˇ e piˇ k'oˆ leh teh taˍ ve maˇ heˆ leh leuˉ leh biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Chi pa taw 2026 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 6:10-20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ bawˆ laˇ ve neˇ haiˬ canˇ paˍ mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve maˇ mawˬ g'a ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo tawˍ daꞈ tuˬ ve laꞈ caˉ kaꞈ cawˬ taˍ leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a tawˍ daꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw canˇ paˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha teˇ geh a shaꞈ teꞈ laˬ ve yaꞈ nyi k'o, awˇ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Cawˬ taˍ sheˍ ve 361 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ geh k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ sheˍ. Lawˇ nyi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ sheˍ. Canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi leuˉ leh ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi, miˬguiˬ mawˇ jeˬ hk'oˆ teh ve laˇ, G'uiˬsha hk'oˆ teh ve laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yonˍ ve cawˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo law leh haꞈ yuˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ leh, te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve law le, hk'aˬ ma g'a hkeuꞈ ve le, hk'aˬ ma g'a coˇ caˇ ve le k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkui chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon tawˍ ve tsuhˇ ve lawˇ nyi ve leh canˇ paˍ teˇ hpaˍ teh taˍ laˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui geh teˇ geh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ na g'a piˇ leh ga piˇ puiˉ ve chaw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te chehˇ ve dawˇ nawˇ tehꞈ G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui shaˍ tiꞈ piˇ ve, nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh leh hpehꞈ sha la htaˇ G'uiˬsha htaꞈ taˇ leuˇ k'oˆ ve, chi hk'e le tuꞈ chehˇ ve mawˬ k'o kaꞈ, oˇ htaˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui kaꞈ g'a hkanˍ jawˇ ve pa taw k'o, cheˇ saˍ leh i ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpuˇ tcuh laˇ ve leuˉ leh dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ ve ceh ceh, ngaˬ hui chaw maˇ paˍ e maˇ ce dawˇ law ve cawˬ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law puiˉ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, haˍ ve lawˇ nyi ve leh tawˍ ve tsuhˇ ve canˇ paˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, canˇ paˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui a shonˇ piˇ tuˬ maˇ heˆ, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw tawˍ tsuhˇ-oˬ ve, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'awꞈ shiˍ k'ai laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ heh la tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve 2026 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ, ngaˬ geh teˇ geh G'uiˬsha k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ chi hk'awꞈ yonˍ ve, chi hk'awꞈ aꞈ kehˉ nehˉ hk'awꞈ yonˍ ve uiˍ la heh la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh teꞈ chiˉ maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ caˇ leh G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shuˍ daꞈ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ lawn g'a veuˬ.